Om Swastiastu. Sapunapi gatra alit-alit, dumugi setata becik lan rahayu nggih. Inggih ring rahinane mangkin, alit-alit jagi melajah inggih lengkara lumaksana miwah lengkara linaksana. Inggih durus piar sayang. Inggih sadurung alit-alit melajah indek napi nike lengkara lumaksana, miwah napi nike lengkara linaksana. Saneka pertama, ibu jagi ngicenin materi napi nike lengkara basa Bali. Lengkara inggih punika angkepan kalih kruna utawi akeh sane presida nguatuang arti sane jangkep saha maweh pola penaasnyane. Lengkara sane kebaos paripurna sekirang-kirangnyane medaging jejering lengkara utawi subjek miwah linging lengkara utawi predikat. Inggih, lengkara basa Bali nganutin linggihnyane utawi kedudukannya dados kaepah petang soro. Sane ka pertama jejering lengkara utawi subjek. Sane kaping kalih linging lengkara utawi predikat. Sane kaping 3 penandang lengkara utawi objek. Sane kaping 4 pidartaning lengkara utawi keterangan. Inggih asa punika lengkara basa Bali sane nganutin linggihnyane utawi kedudukannya. Selanturnyane lengkara basa Bali nganutin penes utawi intonasinyane prasida kaepah dados petang soro. Sane ka pertama wenten sane kawastanin lengkara pamidarta atau kalimat berita. Inggih punika lengkara sane latarang parindikan utawi keadaan. Umpaminyane titiang ranjeng ring SD nomor 1 kekeran. Yening selehin lengkara punika kabaos lengkara pamidarta, santukan lengkara punika lataran indek parindikan utawi keadaan. Sane kaping kalih inggih punika lengkara pitaken utawi kalimat tanya. Inggih punika lengkara sane mata tujon nunas pesaur saking sang sane ketakenin. Penes ring panguntat lengkara ketahipun munggahang intonasi tanya. Umpami D. Bendan payu mancing. Nah, yening selehin lengkara punika ngeranjeng ling lengkara pitaken, santukan ring panguntat lengkara punika munggahang intonasi tanya. Sane kaping 3 wenten sane kebaos lengkara penguduh utawi kalimat perintah. Inggih punika lengkara sane tetujonipun ngandikain anak tiosan mangda mapari laksana utawi ngambil pekaryan. Umpaminyane beli jemak jep bukon titiange ditu. Nah, yening selehin lengkara punika ngeranjeng ling lengkara panguduh, santukan ngandikain anak tiosan mangda mapari laksana utawi ngambil pekaryan. Sane kaping untat wenten sane kebaos lengkara nutan reraosan utawi kalimat langsung. Napi punika lengkara sane tetujonipun nunas pesaur saking anak tiosan sane sifatnyane langsung. Umpami meme metakon, nyoman bendan payu melajah. Nah, yening selehin nike kebaos lengkara nutan reraosan, santukan nunas pesaur saking anak tiosan sane sifatnyane langsung. Inggih asa punika lengkara basa Bali sane nganutin penes utawi intonasinyane. Selanturnyane lengkara basa Bali nganutin lingingnyane dados kepalih duang soro. Sane ka pertama inggih punika lengkara lumaksana, miwah sane kaping kalih inggih punika lengkara linaksana. Ibu jagi ngewedar sane ka pertama lengkara lumaksana. Inggih punika lengkara sane jejering lengkara nyane nglaksanayang pekaryan. Linging lengkara nyane ketah merupa kruna tiron mepengater anuswara. Umpami nye, me,
ne, miwah, nge. Contoh sajroning lengkara saneka pertama. Kanya nyampat lelu dina tahi. Inggih alit-alit yening selehin lengkara punika rumasuk ring lengkara lumaksana. Napi mawenan santukan kruna nyampat punika marupa kruna tiron sane mepengater anu suara nye. Dados nyane nika ngeranjing ring lengkara lumaksana. Nika imbe sane keping siki. Imbe sane keping kalih contone. Made mancing di tukade. Yening alit-alit nyelehin kruna mancing punika marupa kruna tiron sane mepengater anu suara me. Raris nyane lengkara puniki kebaos lengkara lumaksana. Sane keping 3 meme nusuk bunga. Yening alit-alit taler nyelehin kruna nusuk nika punika marupa kruna tiron sane mepengater anu suara en. Dados nyane lengkara puniki ngeranjing ring lengkara lumaksana. Miwah imbe sane kaping untat inggih punika bape ngandek kayu. Yening selehin malih kruna ngandek puniki ngranjing ring kruna tiron sane mapangater anu suara eng. Inggih asa punika parindikan indek lengkara basa Bali nganut linggingnyane inggian lengkara lumaksana. Nah, selanturnyane wenten sane kebaos lengkara linaksana. Napi punika lengkara linaksana, lengkara sane jejering lengkara nyane keni pekaryan. Lingging lengkara nyane ketah marupa kruna tiron mapangater ke, miwah ma pengiring in, taler wenten sane me pengiring a. Contohnyane sane ka pertama, coba alit-alit uratiang lengkara puniki nggih. Bungane katusuk ban imeme. Nah, yening iraga nyelehin kruna katusuk puniki linging lengkara nyane marupa kruna tiron mapangater ke nggih inggian nika kruna katusuk. Dados nyane lengkara puniki ngeranjing ring lengkara linaksana. Sane keping kalih made makin tutu. Yening selehin kruna makin puniki marupa kruna tiron sane mapangiring in. Yening alit-alite kari bingung pangiring punika akhiran nggih pengater nika awalan. Dados nyane lengkara made makin tutu puniki ngeranjing ring lengkara linaksana. Inggih sane keping 3 karpete tegakina teken bayu. Nah, puniki kruna tegakina yening selehin nika marupa kruna tiron sane mapengiring in taler mepengiring a. Dados nyane lengkara puniki ngeranjing ring lengkara linaksana. Sane keping kalih wenten imbe sampine tegula teken ibape. Yening selehin kruna tegula puniki marupa kruna tiron sane mapangiring a. Dados nyane ngeranjing ring lengkara linaksana. Inggih asa punika indek lengkara linaksana. Nah, sane mangkin ibu ngicenin contoh utawi ilustrasi lengkara lumaksana sane nganutin gambar. Inggih coba alit-alite uratiang gambar puniki. Ibu ngarianin lengkara made mancing di tukade. Niki kawastanin lengkara lumaksana santukan api alit-alit. Santukan jejering lengkara nyane ngelaksanayang pekaryan. Inggih punika made niki sane ngelaksanayang pekaryan. Linging lengkara nyane ketah marupa tiron, kruna tiron sane mapengater anu suara em. Inggih punika kruna mancing.
Rarisnyane utawi dadosnyane lengkare made mancing di tukade puniki contoh lengkare lumaksana. Nggih alit-alit selanturnyane. Nah, niki wenten taler gambar ilustrasi. Contoh lengkare non lengkare lumaksana. Sampine tegule teken bape. Niki kawastanin lengkare linaksana. Santukan api alit-alit? Santukan jejering lengkare nyane keni pekaryan inggih punika sampi. Linging lengkare nyane marupa krunetiron sane mapangiring a inggih punika tegule. Nggih. Nah, asa punika ibu sampun ngicenin imbe indik lengkare lumaksana miwah lengkare linaksana. Inggih selanturnyane melarapan antuk makudang-kudang pepelajaran sane sampun wedar ibu iwaku rarisnyane lengkare inggih punika angkepan kalih krune utawi akeh sane presiden watuang arti sane jangkep saha mawawah pola penasnyane. Lengkare lumaksana inggih punika lengkare sane jejering lengkare nyane ngelaksanayang pekaryan. Linging lengkare nyane ketah marupa krunetiron mepengater anu suara nye, me, ne, nge. Taler sane kapenguntat lengkare linaksana inggih punika lengkare sane jejering lengkare nyane keni pekaryan. Linging lengkare nyane ketah marupa krunetiron sane mapengater ke miwah mepengiring in taler wenten sane mepengiring a. Inggih wantah asa punika indik bahan ajar lengkare lumaksana miwah lengkare linaksana sane sampun wedar ibu. Inggih suksema Om Santi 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 Om.